ان کی دیوانہ کریں گے خلق کو دیوانہ ہم۔ بر سر منبر سنائیں گے میرا افسانہ۔ Allah. Añárar uggwá Céikhul Arob wal Ajom Mufti Azom, Mejampur madrasa óli beggúne sino, no sino? Mejampur madrasar bani. Arkanor Mufti Azom, Mufti Sultan Ahmod sáb rahmatullah alaih, zibare Mufti Sultan hoile beggúne sine. Busidongor harir aksar bectar ulamaye keram ól beggún ibar cagirid. Ibare maiyafuain nelar babote dui thinga dola óle dóri nizai. Tana cókot bon gorí ore fora di dari así felaille. Subhanallah. Belon di aiccé de no, fora di así felaille. Arkanor zubuk ól, Arkanor juwan ól, Arkanor sammainore no foraiyó, no foraiyó. Bái o dustó ar buzurgó, beci hoi felaiyí, ó beci fúni felaiyí. Waz goríbar dorkar nái. Bái o dustó ar buzurgó, ان کی دیوانہ کریں گے خلق کو دیوانہ۔ سر منبر سنائیں گے میرا افسانہ۔ الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لغدوة في سبيل الله أو راحة خير من الدنيا وما فيها. ولو أن امرأة من نساء أهل الجنة اطلعت إلى الأرض لأضاءت ما بينهما ولملأت ما بينهما ريحا ولنصيبها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام وحضرات مربیان عظام ودیگر جوانان ارکان، mar bái o dustó ar buzurgó ar fordanacin ma ar boinó, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún muktasar bábe duwá ayat corifor tukura telawot gora giyé. Sáñte sáñte Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottu sirif uggwá hádis corif telawot gora giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak subhanahu wa ta'alar rahm karam, toufik ar meherbani camil óile fottí de Kuran ar hádisore samne rakí añára Ruáingga zatir uore soledde hálotor mouzu loi diyan ekkán dini imani hotá hoi olfo cómor maze onoráttu bidai loibar acá. Allah añára hoiya funaiya beggúnore, yar age añár azize muhtaram Jamia Kasimul Ulumor muhaddis sáfor zubanottún ze mulloman hotá ól fúni felaiyó, íin loi, yar baade hoó zaibo de íin bekkín loi amol gorí jonnotor girós boni duniyaittú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formouk. Bái o dustó ar buzurgó, aññí dán fuaddi miyala uçíyore zor ek fúça dui fúça forer. Ettunot ki añáttu dán gola foribó náki fori bañdí tahajjudor nomaz fora foribó? No mate. Ze? Etó Tonot ki dán gola foribó náki salatul hajot fora foribó? Ze? Ehón Arkanor zominor maze beiman ólor zoror fura forenné namate. Tóile hísabe añáráttu ki dán golaibar thaim aiccé náki arekkán goríbar thaim aiccé, onora hoón sai? Etolla ehón fordar waz, namazor waz, buijjó né ze, maiyafuainde cúamir hotá manibar waz, iín tahajjud forar de, salatul hajot forar de. Ehón age ki gola forer? Namate. Ki gola forer? Ei hísabe e mozur uore hotá hoó foribó náki tahajjud fora foribó? Namator hañsé. Bái o dustó ar buzurgó, بن کے دیوانہ کریں گے حلقہ کو دیوانہ ہم۔ بن کے دیوانہ کریں گے حلقہ کو دیوانہ ہم۔ برسر منبر سنائیں گے میرا فسانہ ہم۔ Eilla membor edde mes, maik, deci baci lot faile nizor koumor itihas tamam potobi boyan goríballa beci deri dilot guzoredde. Kintu bái o dustó ar buzurgó, yar age zaga faile manúic no fai, manúic faile zaga no fai, zaga yó fai, manúic no fai, halot no fai. Buijjó né no buzó? Yar age zaga faile ki no fai? Manúic no fai. Manúic faile ki no fai? Zaga no fai. Zaga de manúic duniyan faile halot no fai. Buijjó né ze? Ehón zettór zaga, zaga yó failam, manúic ó failam, halot ó failam. Ei hísabe dán golaibar hotá hoó foribó né, tahajjud fora foribó? E? E hotálla. Allah more onora bekkúnore Rohingya zatir halotor uore soledde mouzu yián loire za alosona óiye óibo, iín loi amol goríballa bekkún toiyar asó né bái? Incállah. Incállah. Bekkún redi incállah. Incállah. Faribá né bái? Incállah. Incállah. Añí onorare hoi. Añára Bormát táikte bá, añára Busidongor maincé bec bák moris kéti goittá. No ze? Moris kéti gorí din ki doriyat goré náki búiñot goré de? Búiñot. Ze búiñor maze moris kéti goré, e búiñ yíanoré sac diya foré né náki asoiya rui di fare? Sac diya foré. Sac dibar somot maze hodún bodda bodda dola uçé né? Dola unor maze maze moris sara gola di fare né náki age dola baijja diya foré? Dola baijja diya foré. Ze? Dolar maze maze moris sara gola dile óibo né? Ze? Moris sarar ducmon óiye de ki? Ze? Dola. Endilla ruwa ruwe de ruwa. Ruwar kuñçar maze, ruwa ruwe de búiñor maze, hodin sesur adde dukkér uçé. Ki uçé? Dukkér edde sesur ar maze maze ruwar gusa dile óibo né? Ki gora foribó? Ze? Ruwar gusa dibar agottú sesur adde dukkér basi fela foribó. Thík né? Ruwar gusar ducmon ki? Dukkér edde sesura. Moris sarar ducmon ki? He? Gorí sarar faida ki? No mate. Moris sarar faida óilde moris fon. En no né? Moris fai ki goríbo de? Nuwa cúana moris loi, bisor kuñri zorai, tole tole zul di, masalla miu zun di. Masalla miu zun di. Cítor dúr biça banai, gura utiyar uore dahai. Bellu utte muamuittu biyai biyai boi hái faille. Háiyore baade zodi hala adar de, kula biya de, suari de, kili pana hái faille. Ekka ekka moza ne, beci moza de? Beci moza de. He? Beci moza de. Bái o dustó ar buzurg, Eilla mozar moris faito mone óile sarattu faibo né náki angasuttu faibo? Sarattún faibo. He? Sarattún faibo. E sarattu faibo. E sara dolar maze maze golai dile óibo né náki age dola baijja diya foribo? Baijja diya foribo. He? Baijja diya foribo de. Bái o dustó ar buzurg, ebela aiyó ze. Onorare añí ze sarar mesal dilam, e sara ibá óilde la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolima ibá sara né náki gas? Sara. Mato na ze? Sara. Zendilla moris sarattu moris dóre, kolimattu nomaz dóre, ruza dóre, zakat dóre, hoj dóre, matáttu tufi neele, matáttu fori neele, zaimottu dari neele, átottu tosbi neele, zebottu miswak neele. Moris sarattu ze moris neele, kolimattu nomaz neele, ruza neele, zakat neele, hoj neele, forda neele, toblig neele, jihad neele, bekkín hontú neelibo de? Tó moris faile faida ki hoilam? Bála gorí háibar en no né? Nomaz forile, ruza rakile, zakat dile, hoj goille, jihad goille, toblig goille, tufi dile, dari raile ki fa? He? Háilla beinna jonnotot zai, corabor nar, dudor nar, modur nar, fanir nar, duniya fán fán dorcán dorcán jonnot, háñt mail háñt mail bilding loi, hure gilmanor maze maze loi, eic gorí fare, ayaci gorí fare. Buzó náki no buzó? No buzó? Tóile bái o dustó, sarar ducmon ki hoiyí? Dola. Ze? Dola. Endilla kolimar sara ibar ducmon ódun dutinga dola zominor uore asé né? Asé. No mate? Asé. Zen moris sarar ducmon asé dola, kolimar sara ibaro ducmon ódun duniyait asé né? Asé. Asé dun hotinga dola? Dutinga dola. No mate? Dutinga. Hotinga dola? Dutinga. Ya sara. Añára Kutubalong, Baluhali, Tenghali, Hakimpara, Zamtoli, Cebulahara, Sammarkul, Unsibarang, Alihali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Dumdumma, Nazirabad, Baconcor, ze 34cán kemor maze añára Ruáingga ól así, añárar dec yián né náki añára Arkanor? Ze? Añára Bormar maze, añára Arkanor maze, añára Musolman bade aró ho zat asé? Amade. Ódin añára hoi no fari, ki hoi faro de? Óde Mexiye gol hoó diye hoi fari. Mexir gol gonot de bazi. Hé? Bái o dustó ar buzurgó, Arkanor maze añára Musolmanor bade aró tiyattún senga miu. Ho zat? 135 zat. 35 zat. Cang, Ceng, Kecang, Keying, Mue, Bama, Yakain, Daina, Sa. Muru! Ze miu miu dhoilla bodhoilla zat ól asé, un beggún hotinga dhola. Hotinga. Hotinga dhola. Hotinga dhola. Zendilla dholaye mori sára uiththó no de. 1942 óite cúru gorí e foijjonto Arkanor zominor maze dui tinga dhola óle kolimar sára uiththó diye na. Mato na de. Añára ye ede dhoóñr óiye de hoiccá fuainde hoi no fariba. Arkanor dhoóñr óiye de hoiccá fuain ól, murubbi ól, မေတ္တာပါ၊ စဉ်းစားပါ။ လုံးလုံးမမေ့ပါနဲ့ဗျာ။ ဘုန်းတော်ရှိ၊ သတ္တိရှိ၊ ဩဇာရှိ၊ ပညာရှိ ပုဂ္ဂိုလ်များ၊ အာရကန်၏ သမိုင်းကို လုံးလုံးမမေ့ပါနဲ့ဗျာ။ Bái o dustó ar buzurgó, ke soya? Arkanor zominor maze kiyang bañdí faijjé né? No mate. Mosóit bañdí faijjé né? Iskul bañdí faijjé né? Modorosa bañdí faijjé né? Dholaye, dui tinga dholaye, kolimar sára uiththó diye na. Diye na? Ke soya? Onora añára Mondur Cáf Bazar honikka no zoballa. Añára Cáf Bazaror, Kuran Córif mo. Sautu machao, alle machao. Bái o dustó, Allahu Akbar. Añára Cáf Bazar hoó de yián ólla bazai doinda ottú gura mikká uggwá biriz. Biriz loi bazai doinda ottú hañsari. Hañsari loi bazai doinda ottú hospital. Hospital loi bazai ere doinda ottú añárar uggwá beci fura hailla bout din na koborostan. Ei koborostan ibare ere waz goríbolla mobail zodi ino no zane, e zeddún buzí giyói kol goliya. Bái o dustó, o bái, ze añárar bout din na koborostan hoór, ei koborostan ibare dui tinga dhola óle singori kelar bagan banai felaiyé. Kiyór bagan banai felaiyé? Kelar bagan. Kelar bagan banai felaiyé. Héndilla, onora hoón sai, onora ze ze farar asó ede Arkanor, onorattu zana asé né, beci mosóid ókkol báñgiyóre, mosóidor tolar maze kiyang baindé de asé né? Asé. Nai? Asé. Añárar Nemiret asé. Onorar ede asé de asé. Inor babote añárar Cékul Arobe wal Ajam, Raisul Waizin, Fakrul Muhaddisin, Cékul Makulat wal Mankulat, Hozrotul Allama Alhaj Saidul Alam Armani, hafizahullah wa ra'ah. Onora bekkúne sino to Armani sáb hoilé, forinna fuainde moloi ókkole sine. Íbaye decót aite torana banail de añáttu aijjó monot asé. Íbaye hoilé, koborot kela gas ruile, mosóid zodi kiyang óile, nomaz añára hoçé foriyum. Ó acikor Allah re, nomaz añára hoçé foriyum. no buzé. Añárar bor dinna koborstanor maze kela gas lagaiyé de óile, añárar aba ajdadi mosjidor maze kiyang baindí de óile, asé né? Asé. Mato na de. Asé né? Asé. Añárar decót táite añárattu 1942 óite eçé daibar age foijjonto dine din bór kuli za foijjé né? Mato. Gorota dine din bór kuli añári. Azinna gorot gile mottor singum duarot tiyar óiye. Singume hoódde, tottú fara za foribo, cánti za foribo. Hoiyé né? Hoiyé. Há? Huzure hoódde, dine din bór kuli raké, raite óile cántire dhaké. Gorot aile háibar bát nái. Misá né? Misá né asá? Bái dustó ar buzurgó, Busidong óite cúru gorí Athá Bogoli, Ó Bogoli foijjonto Fataijja maze Fetarale 100 fut fataijja rasta ziba bañdí giyé, iba añárar áte bañdáiye né, tará bañdé? Mato. Héndilla Mongdur maze Anguma óite cúru gorí Bendulati, Antala Bottala óde foijjonto ze rasta uwá bañdé, añárar áte bañdáiye né, tará bañdé? Gom gorí gurutto di fúno baade ókkol. Añárar zerfua añára mon mozin uore di faijjí né? Mato. Ki gorá foijjé? Latte kuwa nela foijjé, foijjé. Allahu Akbar, goru sol bana felailde, molonna ligi. Erfore Nemerer tula foijjé né? Foijjé. Mato. Foijjé. Nemerer geirot golibar fuañti fuañti burha kuli matar holla belai. Tadduza, tadduza mi. Dulaha dulahin dunozonottú átot dóri bóle tarár hañsari za foijjé, thík né bethík? Thík. Há? Thík. Rasta bañdir bellari di, gáñthi tuler zobuk nari, forda rakene goriyum. Ó acikor Allah re, forda rakene goriyum. Buijjó né? Dolaye zilla mori sára uiththó no de. Arkanor zominor dutinga dolaye. Añáráre forda goittó no de. Añára hoiccé bainde hoó zai, añí zainor dari ki nai, mon modi rai faijjí né? No fari. Faijjí né? No fari. Biya gora foredde óile tor dari hañsi fela foribo. Hoiyé né? Hoiyé. No? Hoiyé. Bái, dustó ar buzurgó. Busidongottú Mongdu aite 10 mailor sekot. Añárar Nemeri tai nai tuñle ŋa kraurinti. Mongdu zaite tana cukor sekot gile mottor. Ze gari loi giyé, e garir maze uda musolmane naki dutinga dolayo asé? Mato. Sekor iyot gile dutinga dolattú lama fore né? Há? Musolman óile ga? Melo khalari akunsi. Hoiyé né? Hoiyé. Há? Lamai bade alum tensi. Cúru gorí tiya gorai. Thokon Kanda táile hoóde cíl ká nái, cíl táile hoóde ruúnte ze ká nái, ruúnte ze táile hoóde fothú ká nái. Miu miu dhoilla bo dhoilla plan ókkol banai, añárattú gunári loiyé né? Loiyé. Há? Loiyé. Ónora hoi faron na? Añárar Boli Bazaror uggwá SIT. SIT sura na lela. Na mile no. SIT hoóde 10 keláiccáre fonná fora de mastor. Íba wizza loi fas óiye de no. Íba sains loi fas óiye de SIT. Ziba fizik kemistri fora, rubba beda, dadu beda fora, ziba tanca angli fora, ettór uggwá SIT. Íba zettór maze garittú no lame, íbare hoóde mi bale. Hoóde ငါ ကျောင်းဆရာပါ. Hola, ကျောင်းဆရာလား? Hoóde hoóge. ကျောင်းဆရာဆိုရင်လည်း ကုလားလား? No buzó falla? No buzó falla? Borma to fore félaiyo niki onora? Mastor óile tui kala ne? Hoóde kala. Melo kala. Si. ကုလားဆိုရင် ကျောင်းဆရာဖြစ်လည်း ဆင်းရမယ်ကွာ. Iskul mastor óiyore bal óile ki gora foribo? Mató na de. Lama foribo. Hoiye ne? Hoiye. Hoiye ne? Hoiye. Bái o dusto, dolaye zeilla mori sára uiththó no de. Sesurar de dukkére zein ruar gusa uiththó no de. Arkanor zominor maze thasa thaijjé bout bosór lóti kolimar sára uiththó diye na. Uiththó diye na? Há? Bái o dusto, بن کے دیوانہ کریں گے خلق کو دیوانہ ہم۔ بر سرِ منبر سنائیں گے میرا فسانہ۔ Allah. Añárar uggwá Céikhul Arobe wal Azom, Mufti Azom, Miyajampur modrasa óile beggúne sino, no sino? Miyajampur modrasar bani. Arkanor Mufti Azom, Mufti Sultan Ahmod sáb rahmatullah alaihi, zibare Mufti Sultan hoile beggúne sine. Busidongor Harir Akhtar Bestor ulamaye keram ól beggún ibar cagirid. Ibare maiyafuain nelar babote dutinga dola óle dóri nizai. Tana cókot bon goríyore fora di dari añsi felaille. Subhanallah. Belonti aiccé de no, fora di añsi felaille. Arkanor zubuk ól, Arkanor juwan ól, Arkanor zammainore no foraiyó, no foraiyó. Bái o dustó ar buzurgó, beci hoi felaiyí, beci funi felaiyí. Waz hoibar dorkar nai. Bái o dustó ar buzurgó, بن کے دیوانہ کریں گے خلق کو دیوانہ۔ سرِ منبر سنائیں گے میرا فسانہ۔ Añára waz cíni báiyain. Añára asmanottú thollor gorí yót foijjí de né náki maa bafor ín de aiccé de? Maa bafor ín de aiccé de. Há? Maa uçí aiccí de. E ma bafe añáráre duniyait daháiye, e ma baf Arkanor koborstanor maze utoi cítani ói fori roiye na? Roiye. Mato? Roiye. Ma bafottú bare afon kiyó asé na? Nai. Há? Nai. Monot asé na? Monot nai ba Allah? Asé na? Fonná foijjó de báiyain. Iskul cútki di górot gile, efzahanattú cútki baire górot gile, a ma, a ma. Báiyo, añárattú maf sai, ar dili halot ar loi giyé goi. Báiyo, dustó, górot gile mattar ma duri neli. Fuare aza gori duri kutuloti fuñçe de ma. Fuñare hoitó de, "Ó fut, iskulor maze gaa dui no faros Allah. Efzahanar maze gaa dui no faros Allah. Tottú gamor bas uçer." Ói báikor nize doli doli sabun di, zalfara di gaa duwai dil de ma. Gaa duwai di fuare hoó de, "Tui théng thung di górot ai. Añí agottú zai tolla dua gori bát bari." Ma agottú zaiyóre, yar 4 din agottú kura gua zoraille. E kura ibar funduriyan, hoillagan, gilagan fuainar gunore no di, to di di zai zai masar uore tuli rakkil de ma. Fua zanattú iskulottú górot giyé mottor. Masar uore rakkil de horiya yián lamai to di. Fuainar gune deibo buli bátor bútore gussó golai di. Fuainar gune no deban atinar bútore golai. Fuare fet buri hána bai nise asíl, óttu kela go buli hoi. Nela dil de ma. One? One? Tui amar adarar mare mama. Tui sára afon kiye nai duniyait lima. Tui sára afon kiye nai duniyait lima. Tui amar adarar mare mama. Tui sára afon kiye nai duniyait lima. A ma. Ma. Héilla ma bafor kobor Arkanot asé né? Asé. Há? Asé. Añárar ma bafor koborore fora gari, háñti gari di kuriyóre fuan gori. Ar ma bafor sinar uore gari salar de, e kobor asé né? Asé. Há? Asé. Gari salar né? Mato na. Ar ma bafor koboror fiçor uore elektirir hamba gari ore karun salar de. Asé né? Asé. Há? Asé. Arkanor zominottú ma bafe dhak marer. تو انگر بودہ از مال ما، تو چرا غافل نشینی حال ما۔ ای که بر ما می‌روی دامن گشا، بر سر اخلاص الحمد بها۔ Ó fut! Te cukkurbari juma bade Motorsaikel loi, tar fuare muúntu loi, koborostánot aiyóre, koborostánor hásar maze motorsaikel eri, tor fuare átot dóri koborostánot uçí, tor fuare dahái diti de óto, ibá to baf burar kobor, ibá to ma burar kobor, ibá to dhomar kobor ói. Dahái diyóre cítantu boi, Sura Yasin fori, há? Alhamdu Corif fori, Kul Huwallah Corif fori, kobor ziyarot gorá di de ó fut. Aijja 8 bosór ói giyé goi de. Tui añár kobor ziyarot goráito nuali, nuali. Añár fidor uottú bam beiman óle, dui thinga dola óle, gari saladde. Añárar koborore kuriyóre buán gorí, tará ze mone hoó gorédde ó fut, tui bodola no loi hoçé giyós goi, hoçé giyós goi. Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Tarikuna, tarikuna! Bái o dustó ar buzurgó, añí hoddí misá né? Mato. Añára eçé aibár cómot añár góror añzir uore Kuran Córif asé né? Añárar mosídor maze asmalir bútore Kuran Córif, Fozaile Amal, Muntahabe Hádis asé né? Modorasar maze Kuran Córif, Tofsire Boizawi, Tofsir Ibne Kosir, Tofsir Ruhul Maani, ene Elaus Sunan, Maarifus Sunan, Buhári, Muslim, Tirmizi, Abu Daud, Nasai, Ibne Maja, Tahawi, Muwatta Malek, Muwatta Muhammad, Mishkat, Jalalain, Hedaya, Sharh Wakaya, Konzo, Kuduri, Nurul Iza, Fekul Muyassar, Malabudda, Tali Salam, Bisti Zobor, Ranijat, fottí modorasa, modorasa asé né? Asé. Ín añára anní né félai agi goi? Há? Añára de félai agi goi. Ínor obosta keén óiye? Kurane Arkanottú ke hoi dhak marer? E Arkanor juwan ól, Kuranor awaz kene fora felaila? Kurane ki hoór? آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو، یہ قرآن کی عظمت مٹا جا رہا ہے۔ Arkanottú Kurane dhak marer, Buhári dhak marer. E Arkanor zubuk ól, tuáñra añárare félai giyó goi. Añárar Kuranore dutinga dola óle, bossuta loi uri uri futbol banadde. Lati maredde, tuáñra gairot ola musolman hoçé giyó goi? Dhak marer né? Marer. E? Marer. Bái o dustó ar buzurgó, dolaye zilla ki uiththó no de? Mato? Mori sára uiththó no de? Sesur addi dukkére ze ruar gusa uiththó no de? Héndilla kolimar sarare dutinga dolaye uiththó de né? Mato na de? Há? Kuran ibá, e kolima ibá foóila cúrur maze aiccé de duniyait, Mokka ne náki Modina? Modina añára hoi no fari, no mate de. Kolima ibá foóila cúrut aiccé de Mokka ne Modina? Mato na de? Ze? اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخۂ کیمیا ساتھ لایا۔ Mokka Córifor maze Baitullar, Kaba Córifor E kuna loiyére 3 mail, 2.5 mail dure zaiyére uggwá far asé, ibáre hoó de Jobole Nur. Ki Nur de? Jobole Nur or maze uggwá gara asé, ibáre hoó de Gare Hera. E Gare Herattú Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame ainné de Kurane Pak, ainné de kolima foila surot. Thík na? Mató na ze? E Gare Herattú Kuranor de kolima aní nobiye Mokkar maze 13 bosór foijjonto lagatar mehénnot gorónor baade yó, bái o dustó ar buzurgó, Mokkar maze dui thénga dola accíl de úne kolimar sarare uththé diyé né, uththé diyé na? Mató na ze? Ona fore belai bolla. Kolimar sarare uththé diyé né? Nobiye pom pom lam lam. Ei cén zuafi cántir sáñte, itminanor sáñte, azadir sáñte nobiye Mokkar maze 13 bosór foijjonto kolimar dawot di faijjé né? Kolimar sara lagai faijjé né? Mató? Faijjé né? Dui thénga dola Mokkar maze bodda bodda uiththé né, cóñça cóñça uiththé? Honnúa dui thénga dola hon hon? Abu Jehilla, Utuba, Caiba, Ubai ibne Kholaf, no buzó, éilla éilla dui thénga dola ókkol beci né hom? Beci. Mató na ze? Úne uiththé diyé né? No de. Óilla uiththé no de, no de. Añára dine raite nomaz hottó fori? Ere keme WM sair ottó niki? Hottó re bái? Uda hañdi hañdi táile no óibo. Raitor wazot ekka gori zurani dibo, lañs aibo re. Ei WM nomaz hottó? Ze? No mate? Fozoror nomaz ho rakat foroz? Sair rakat. Ze? Zuhuror nomaz ho rakat foroz? Asóror nomaz? Mogoribor nomaz? Ecar nomaz? Jumar nomaz? Janazar nomaz? Dekíyo de bazi giyé. Bái o dustó ar buzurgó, janazar nomaz sair tokbire fora foribo. Ho tokbir? Sair tokbir. E bekkún hoto dui rakat bole. E Saudit gela niki dui rakat foraiyé? Bái o dustó, aiyó ze. Ke soya? Ze añára fañs ottó nomaz forir, ede zuhur edde asóror keraat cóno né dhoóñr? Cóno. E? Cóno. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Cóno, cóno né dhoóñr, dhoóñr? Cóno, cóno gore. Nuwa bole de notun dula loi kamarat goille ba mata fore. Ji, ji, ji. Zuhuror nomazot, asóror nomazot. Gura gura ne naki cóno dhoóñr dhoóñr? Cóno, cóno. Mata na. Mogorib, eca, fozoror maze keraat dhoóñr ne cóno? Dhoóñr, dhoóñr. Ze? Boro, boro. Gom gori mone raikkó. Zuhur edde asóror gín hoilla? Cóno, cóno. Accá, aiyó. Ona to añí no buzí de sual gorí de. Zuhur edde asóror keraat ki? Cóno. No mate. Ena nodin beci mata foribo, cóno ne dhoóñr? Cóno. En óile juma edde idor nomaz dinot fore ne naki raitta fore? Dinot fore. Ze? Dinot. To dinor keraat cóno dóile jumar nomaz, añárar ede jumar keraat dhoóñr ne cóno? Dhoóñr. Idor nomaz, idor keraat ka? Dhoóñr. Tin ottó dinot. Hé? Ze? Borof de? Borof de. Ki buzíla? Ki buzíla? Zuhuror nomaz, asóror nomaz, cóñço keraat. Éilla dinor nomaz de, jumar de, idor. Ín ká dhoóñr. Abar mogoribor nomaz de, ecar nomaz, fozoror nomaz, ín ká keraat dhoóñr. En hoilé, onora añí ki hoitó saidde hoóbar né? Mokka nomaz foroz óiye de, fañs ottó nomaz foroz óiye de Mokkat. Fañs ottó nomaz foroz óiye de hoçé? Mokkat. Mokkar maze dui thénga dola beci né hom? Beci. Sára zeilla dola ki uiththó no de? Mori sára uiththó no de? Mokkár zominor mazé dui thénga dola óile kolimar sára uiththé diya nái. No de de sóya ki? Mokkár mazé nomaz foroz ónor baade Nobiye zettót kerat foré, Kuran foré nomazor mazé, dui thénga dola óile Nobire nomaz foitto no de. Nomaz ki no de? Foitto no de. Foitto no de. Etolla Allah hoó de, ó Nobi, dui thénga dola zettót beci bodda bodda uçí giyé goi. Une tuáñra nomaz foribar somot mazé tuáñrare nomaz foitto no dibo. Etolla tuáñra nomaz foitté ítara hoi no fare fán foró. Keratore cóñço cóñço gorí foró dinot. Kiyá dinor mazé kafer ókkol gúrat táke, tóile tuáñra dhoóñr dhoóñr gorí kerat foródde óile, kafer ókkol gúrat táibo de, une deikíle tuáñrare nomaz ki no dibo? Etolla kerat ki foró? Muhurottót ká? Muhurottór mazé dhoóñr dhoóñr gorí faribá. Kiyá? Muhurottór mazé tará bát há. Ki há? Bát há. Beiman ókkole bát bel no goitte sóore hái fele, kiyá kiyamot ói zaibo de bóle? Mafar accíl de manúic asé né re? No mate wa. Ítara bát añdáre há náki dinor fór táite hái fele? Tóile tuáñra ítara bát hádde cómot mazé muhurot nomaz foille, dhoóñr dhoóñr gorí foille yó, ítara tuáñra nomaz foródde kiyá no aibó, kiyór dua dite aibó? Bátor dua dite. Hánar dua dite aibó. Ecár ottót de fozoror mazé tará gúmot táibo, etolla kerat ki gorí fori faribá? Dhoóñr gorí fori faribá. Añí hotá buzái faijjí né no óibo? Yar fore jumar nomaz edde idor nomaz foroz óiye de Modina. Ín hoçé foroz óiye de no? No mate wa. Modina loi Mokka loi nera né na nera? Na, na lebo ko. Nera ekkán né diyan? Ze? Hase né dure? Hoddúr dure? Hoddúr dure? 448 kilomitar dure. Ho mitar ze? Ere geila de manúic asó né? Incállah añára así. Añára geilam. Ho mitar dure? Doromora gari salaile do ek rait lage. Hoilla doromoro ín sakka gari sairó ekka ekka baze de muthe. Héilla sala de. No buzo? Engori dóri táa de ya, ere starting dóri táa de muthe. Ere awang attuwa nai, zar din zar, aiyér din aiyér de. Ere koros gora no fore gari. Asté salaile fisóttu arekkán ar duc mari dibo de. Héen sala de, ínore nam diyé de duarir maze hottu sori. Hottu mani rasta, sori mani joldi. Dóro salaiba de rasta hoó de. Ek bohomot 180 mitar sala de. 160 mitar, 70 mitar sala de. Éilla gari salaiba de yó horai lage. Dure né hase? Tóile Mokka loi Modina loi than nera né na nera? Na mile, ho nera? Ei hísabe Mokkar maze na dui thingar bol, dui thingar dolar bol. Modinar maze dui thingar bol ar dolar bol né naki musolmanor bol? Mató na ze? Eto maze musolmanor bol ói giyé goi. Eto maze ar dinor maze yó kerat dhoóñr gorí foille yó, bama cóuziya musibu, bama anaziya musibu, bama piyauziya musibu. No buzó niki? No buzó bolla? Buzí faijjó na? Tóile bái o dustó ar buzurgó, ki hoitó sailam de, Mokka Córif maze ho thinga dolar bol bola? Kerator dua ki gorí fori no fari? No mate wa? Dhoóñr gorí fori no fari, ho thinga dolar bol bola? Accá, iyo, ikká hoi zai onráre. Beci din no óibo, incállah, fúrai zaibo. Onáttu añí hoddin gom no lar falla dór. Ze? Bái o dustó, dola zodi bodda bodda uçé, añtha mara foré. Ki mara foré? Añtha maille yó dola dhoóñr dhoóñr ar báñge né? Báñge né? Añthar uddúa goijjé féla de. Ona Allah só niki? Añára en suwa suwi aram óiyo. En golla ói di. No niki? Sora bu maille do. Dola dhoóñr gune ki gorí féla de? Añthare ki diye féla de? Nat diye féla de, no báñge. Toi keén gora fore? Ze? Aiyó, onora kintu yiántu cúru gorí waz yián fúrai diyum de. Ar mouzu no loribi, incállah. Bái o dustó, áñttu mari baade zottu ma dhola dhoóñr dhoóñr gún ki no báñge, girosté ki goijjé, alai di goru, cíya uzu tuli di, no buzó, baade girosté ki goijjé, dogán darai, no buzó, baade goru ó saiyum, en hoi, goru hono cíyar kule zai, hono maincór dan dan hár goi ne, en hoi, goru saibar fúañti fúañti dogán darai cíya tuli, goru tori firai di aite, honnó maze dorom ikká gas asé saiyé. No buzó, dhakudung gas. No buzó niki? Baade honnó maze de asé badana gas asé, badi gas asé saiyé. Sai baade zagar maze badi gas uggúa, dhakudung gas uggúa dicá mikká faiyé. Faiyé de í hoçé? Cíyar uore. Hoçé? Hé, faiyé de. Ki hoilam de onorare, dhakudung gas faiyé de íba cúndor gorí haçi. Baade íbare dóritte zuito bang gorí eçe ottú sañsi, no buzó? Zeçe ottú dola bari dibo, eçe ottú dhoóñr rakí, áte dóribo de eçe ottú cóñço gorí haçiyóre sañsi, no buzó? Dola baijjaito aite, e honóne naki essár cómo lage? Essár cómo lage. Mató no ze? Hé? Bái o dustó buzurgó, haçi taçi baade baijjani zuijjat gorí dóróni dicá gorí di, sañsi suñsi, kini gorí fore aiyóre zetó dhang dhang dola baijja diya cúru goijjí, dola báñgi giyé né naki no báñge? Mató no ze? Bái o dustó buzurgó, goru eri di baade dola baijjani háitto zaibar age dolare girosté duwa uggúare zai for muri mari zai. Muri mari zai. Azire baade añí aijja búi fekkom ni, tuáñra ekkena báñgi óice na. Hé, hoi zai, báñgi na? Namate. Aijja goijjé zañla dola tore sa. For muri zai, buzé zai, no buzé de tore sa. E, hoi, ki háitto giyé? Mató na ze? Ibare ki hoó? Moor edde dola baijjani hoó. Moor edde baijjani aní dhang dhang baijjani diya cúdu zirot, thang thang mate, buzó? Mate ne no mate? Bái o dustó buzurgó, aiyó. Dolare baijja dibar agottú for muri mari mari buzái sai, buijjé né? Hé? Buijjé né? Yá yó, Arkanor zominot dui thinga dola uiththé de únore báñgi dibar agottú, no buzó, beci dec ókkole buzái saiyé né? No buzó? Ki Zatisongho ye buzái sar, ICC ye buzái sar, ICJ ye buzái sar, OIC ye buzái sar, ICN ye buzái sar. No buzó? Buijjé né? Buzé? No buzé? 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 No buzé? Buzé? No buzé? Turu nam lebu. Turu nam lebu. No buzé. Hatta ke onora zano né hono, Allah, añáttu hotá buzó nai, to na dekíyore, mone raikkó ze duniyar maze dhoóñr dhoóñr fañssán dec asé. Hoán dec? Hoán? ဒါကို ဗမာလို ပြောမယ်ဆိုရင် အင်အားကြီးနိုင်ငံ၊ super takot ola dec. Hoán? Amerika, Racia, Frans, British, Caina. Hoán dec? Fañssán. Ére bútore be dhoóñr honnán? Amerika. Amerika dhoóñr dec ói baade Amerikar decór raza Bormat honodin giyé de asé né? Nai. Kintu añára eçé aibar age 2014 salor maze Amerikar president Barack Obama Bormat geil né? Forai belai belai. Barack Obama aiyér buli hoi TV nai de ítara, hál farai gán tán din one TV zaito geilam de. Edin ratiya. No buzó niki? Barack Obama kiyólla geil de? ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာကိစ္စနဲ့ ပတ်သက်၍ အမေရိကန် president Barack Obama မြန်မာနိုင်ငံမှာ သွားပြီးတော့ ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီး မင်းအောင်လှိုင်နဲ့ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်တို့ အားဖြင့် ဆွေးနွေးကြတာ။ နားလည်လား။ နားမလည်ဘူး။ အမေရိကန် President Barack Obama, ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီး မင်းအောင်လှိုင် edde Aung San Suu Kyi loi dola óito giyél de, kiyór mosola loi? Rohingyar mosola loi. Buzáibolla giyél de, buijjé né? Buijjé? Buijjé né? Tor muri mariba de, baijja dibar agottú dolare beci buzái zai, no buzé. Rohingya dolare yó beci buzái zai, buijjé né? No mate. Moloi sáb, tuáñr uggwá goru asé. Moloi sábottu ezzur goru asé. Hattú ze. Añára ki lóti baze niki? Bái o dustó ar buzurgó, ke soze? Moloi sábottu howá goru asé. Dunuwa bolod goru, beci cúndor. Moloi sábe al goredde 10 kani, ho kani de? Al sóibolla ki goré ke? No mate. Ailla bo al sóito giyé, moloi sáb bár loi giyé. Moloi sáb? Moloi sáb bár loi zar diya, ailla e gorure, al sóibar cómot gorure nise né naki gaille? Mare né naki nise? No mate ba. Mare de re moloi sábor nam dóri gail gore na? No de? Hé, ó de diya, alar fo alar goru. Ami no goijjó de nokole kuber kuber no bazo. Ma sudar goru. En no ho? No mato ke ze? En hoddé moloi sáb bár loi giyé de fúnen né? No mate. Tui moloi sáb hoddúra, toré aiciyari dan di rakí na, añí gail fúnibolla niki? Añí gail fúnibolla niki uçá? Añár gorure maror de maror, aró nam dóri gail dór de, añár nam dóri dóri uçá. Allah billah, zodi tui añár goru mari sais, aram, ehón bida tore za. Uçá hoddé moloi sáb za, añí ar eppe no mari monor gorure. En hoi ar no marer. Moloi sáb bát tat hábai aigiyói. Ite ale di goru toru cúndor gorí sorai torai azinna, gorure boijjal toijjal hábaiyóre bañdíyore biyale bát háito no boiccé né? Bát háito boiccé né, moloi sáb hoddúra? Hailla goru sairjon loi. Duinor dári inti loti feki feki aic. Al sóore ni zaigói. Kiyá? Ekkán ale zodi sairjon gorure fek diya fore, al dur óibo né naki sóor óibo? Onora al no sóor, Allah hoi no faro niki? Kiyá in cacó di abbar muiyó don, ere baze gúrar maze ker uçile dui cát diya foribo. Ei hísabe al ki óibo? Dur óibo, al ki ni zaigói? Sóore ni zaigói, duinor dári tuloti feki feki aic, uttor mikká. Ekkani borabor sói fela foribo, sairjon goru loi, ite hoddé óiye. Ente hoite bát tat hái neillói, moloi sáb tahajjud fore de manúic, tahajjud foitte uçíbar cómot itare dhai diye, "Abdullah, al loi zoi." Itare yar agottú goru no maitto mana goijjé né, maitto mana goijjé? Ei hísabe ite goru mari fare na? Ite goru dhai, moloi sábe dhai diye re, ite urat zai, moloi, ite zat diye goru dunuwar lurar né tiyat? Lurar. He? Lurar. Ite goru lurar diye dunuwar maze zai boiccé. Boiyóre engori at diye goru dunuwar bidor uore. Ó moloi sábor goru. Buijjó né, no buzó? Ó moloi sábor goru. Uçó, tuáñrar giróstor maze aijja goru sairjon loiyé bóle. Goru sairjon loiyé bóle. Uçó, sóore za, goru ar loi. Uçó sai, uçó, uçó. Ó moloi sábor goru, uçó, uçó. Goru fúinne né? Hé? Goru engori tar sai gas fasa. Itar zu sai, gas fasa. Ite uwar tai giyé, ó moloi sábor goru uçó. Aijja goru sairjon loiyé, al sóore zura fore, uçó sai bazi ol, uçó, uçó. Goru uçíbo né? Ite uwar tai giyé, moloi sáb, fozor azan dile nomaz foitto giyé, nomaz fori bade moloi sábe fozor tozail no fune, goru loi diun. No buzó falla, zala tuilto giyé né no za, zala bisanat zaibolla, sóore bore moloi sáb fozor no fune aite, no buzó, rasta añsa tura wa. Tui ura ba, urar dá to aite, ura maze, urar to abas uggwá aiyé de, Ó moloi sábor goru, uçó, uçó. Moloi sáb hát di, hát di, tui goru dunuwar dai boiçá nise. Ite moloi sáb damazi, be ki uçá, aijjó talla no zon niki? Tui moloi sáb zai keén goittám, one no maitto hoiyó, onor gorure kúb nise sai, no uçé. Tái keén goittám, one no na añí maille, añáre bida gorí diba laibo hoiyó de. Hé hísabe añí bida kiyólla goittám, no mari diri. Keén hoó de? Moloi sábor gorure nisile uçíbo na? Ki gorá foribó? Keén gorí foribó? Keén gorí baijja foribó? Ailla suar gujjali firai. No buzó, zettót maze bari eggúa eskai mari, les musuri dibo. Goru ekkubare uçí tiyat agi felaibo de. Thík ne bethík? Há? Moloi sábor gorure waze ham no. Thík na? Arkanor zominor maze dui thinga dola asé dun, goru ne naki goruttú baró bottor? Há? لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم آذان لا يسمعون بها ولهم أعين لا يبصرون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل. Allah hoó de, moloi sábor goru eze no buze, dui thinga dola hoó de, uníyo buze ne? သူတို့ နားလည်လား။ အမတဲ့ နားမလည်ဘူး၊ သူတို့ နားမလည်ဘူး။ Ítara buze ne? Kiyá? Ítarattú Kuran hádis asé ne? Í buze ne? Ún goru sólottú aró hóraf ne gom? Mato na ze. Goru sólottú aró hóraf ne gom? Keén hóraf sóo? Añára kuñir fali diya, kuñir, kuñir. Bái o dustó, Allahu Akbar. Kuñir fali de, kuñirore bát hottó di? Hottó? Dui ottó beinna hoó baze? 11 baze. Biyalor gua ecár baade. Kuñirore bát de de gom ne añçá gun? Añçá gun ne baccún? Baccún de de. Kuñire bát hádde beinna yar age añáttu futúni tarattú hottó óiye? Tin ottó óiye. Beinna fonnás de beci somoi gamsá óre kuna bandí uru mozun logi ya hottó. Zerban ze fonnás de beci somoi gamsá óre kuna bandí uru mozun noni ya. Sabak fore fore mune ka, ka, nela ka. Tai zerba gua dibe, kudu, bole mang. Iba hoó de tui kiyá mone óile? Tui kiyá mone óile? Corom no gore na? Zerben debbe no de. Zerben bijja gois. No, iba í nela nela hár, ya hottó. Ere bade zerben uzun, uzun no dile ba, uno dile uzun hoi di. Uzun ze, ere ze, Fatemani, kuruma heri di, bonna no bor de ze. Bole, uzur tulo beinna de kissú na, ar dua tulo ki. Uzur de, hey, Fatemani, kuruma kya? Fatemani to ona har gela belaiye. Ona har gela belaiye. Uzur to gua ya, ki gori ar gun loiye. Halla, uzur nilla. Halla loi diya. Alhamdulillah. Bái o dustó, ki hoitó zan de? Allahu Akbar, astagfirullah, astagfirullah. Ya urum gamsá hor bandili diya udun haiye. Yar urum fura gira bulla gira. Hanna bore buzur hodde, buzza. Iba mane ki? Namate wa. Fesraf goitte zaibo buli diri. Iba buli bole borgo. Iba buli gowa. Cholo ba. Iba hoi, fesraf goitte zaman gori ya hottó aiye, ya hottó iye. Yar bare 9ta bazi cúkki dir ar ya hottó aiye, hottó iye. Kuñrottu aiye hottó iye na? Kuñrottu beinna añára decót táki ki duri tura mura nasta bai dui no faile. Buzó né naki no buzó? No buzó. Are bathroom ot giyé to kuñre no fa. Bái o dustó, ki hoitó sailam? Aiyó ze, ze bát tu hottó giyói. 11ta baze kuñrore bát diyé de tonot. Zer fua tinottó iye, tinottó hána háiyore, Bái o dustó, bari bisi zerba song hodda kélar de tunot, ítar ó zolir fot bái, arek góror kuñur uggúa ikká zargói, fot bái góliyóre. Ze honó gura fuaindór ekkán dostur asé ze, kuñur maincór gúa dile góror gúare ki mare? No, no buzó Allah. Kuñur maincór gúa dile góror gúare dhak mare. E zerfua kélar diba, ítar zoli cerottú ar góror kuñur uggúa zargói de deki, zerfua e góror gúare dhak maijje, "Tutu! Tutu" hoó de kuñur hoçé? Añára waz no buzó de né? Kuñur hoçé ya? Kuñur góror gúa hoçé ya? Hé, kuñur góror gúa hoçé ya? Ya bát hár, ya ki hár? Ki hár? Bát hár. Tutu hoiyé de ín kuñure fúinne né? Fúni bade kuñure hoiyé né, "Hé Fatemani, ko in ko bizi ko nga lung lung moto au." Tui daile dhak gori Allah billah tui no zai maiya. Ca, beinal tui ettin otta bela tui. Tuáñra hái rane gujjo dun diye de tamma yare. Ar tui hoilla bolla ki? Allah billah no zai mai. Hoiye ne? Ken hoiye? Ure ki hoiye hoi baro ni? Kuñure hoó de, ze zerfua añáre dhaker, íba añár girósor zerfua. Ze girósor maze añáre gura táite aníyore, mag maicca, bug maicca, cítor maze añí cíti hábirar, kañí kañí gorírar. Ze girósor maze añáre hañsa bair gúa aníyore tolottú boijjal di, maze añáre di, uottú sala bada dabai di rakkíl de girós. Thík na? Há? Ze girósor maze añí 4 bosór foijjonto falon óiye de, añáre honikka rada maitto no de. Hono maincór fuainde añáre maitto saile motto na, añár girósor fuainde ítarare duñrani za. Eilla girósor fuaye aijja añáre bát hádde thaimor maze dhake de óile, añí ek ottó bát hélai no faidde óile, نمک خوردی نمکدار شکستی، طریقِ بی‌وفایی را گشادی. Nun háiyore nunor dani báñgi bán no óibo né? Ziyailot bolli yailot sindarai bán no óibo né? Buzó né ki no buzó? Ei hísabe kuñure bát no háiyore girósore zerfua dhak dikka zagói né? Mató na ze? Zagói né no zagói? Kintu dui thinga bolot óile Allar zeilla kuñuror girós asé insán, tamam duniyar insán ólor girós hon? Allah. Mató na ze? Allah. تمام دنیا کو پالنے والا کون ہے؟ Allah. Ke cúno gori hoite Allah zona tu. تمام دنیا کو پیدا کرنے والا ذات کون ہے؟ Allah. ولله ملك السماوات والأرض، ولله ميراث السماوات والأرض. Asman zominor milkiyot har? Insán no, bolke asman zomin ko paida karne wala kon hai? Kon de? Allah billah, eto salak kol de. Are, en beçir bole asman bana zai? Faribo né? Asman banane wala kon hai? Há? Allahu Akbar. یہ سقفِ کون ہے ابھی تک نہیں، اسے دیکھتی یوں ہی دنیا گئی۔ زمیں پر گئی کتنی نسلیں گزر رہی، اس کی حیات پہ سب کی نظر۔ Decoration fit goijjé diya, pendel fit goijjé de, ere hodún kúñça diya foijjé. Foijjé na? Foijjé. Asar maze kúñça asé na? Asé Baluwali nai, diri Kutupalong asé balla. Kutupalong gelam ere asé na? Ode uki asé de balla. Kutbaza? Nai. Morisa? Nai. Rabeta? Nai. Fanasarar Dala? Nai. Rail Road? Nai. Koksabazar? Nai. Ramu? Nai. Halisara? Nai. Dolisara? Nai. Igga? Nai. Kúñçahali? Nai. Sokoriya? Nai. Sunuti? Nai. Satkanna? Nai. Amirabad? Nai. Fekowa? Nai. Feduwa? Nai. Keraniat? Nai. Duazari, Fotiya, Sitang, Bangladec, India, Pakistan, Afgan, Iran, Erak, Kuwait, Katar, Oman, Yemen, Brazil, Italy, Sweden, France, Britain, London, Burma, Malaysia, Indonesia, Singapore, no buzó de, intizai China, Australia, Japan, zere zaiba zo, بغير عمد ترون. Asman maze ki nai? Há? Tuni sára آسمان کو قائم کرنے والا کون ہے؟ اللہ۔ امریکہ ہے؟ اللہ ہے۔ امریکہ ہے؟ کون ہے؟ اللہ ہے۔ Asman kuñror girós hon? Kuñror girós hon? Insán. Há na? Insánor girós hon? Allah. Eilla kuñror girósor fua asé bóle, dhak maille kuñre banna zagói. Allah girósor fua muazzine dhak mare de, dui thenga bolod goru uiththé né? Mató na ze? Uiththé né? Ar muazzine mosjidot azan dibálla dhak mare de, bolod goru uiththé né? Kolima foijjé né? No mate. No fore de óile, kuñrottu baré hóraf né gom? Allah formar de, أولئك كالأنعام بل هم أضل. Allah formar de, sair thenga januarottú aró hóraf. Hóraf né gom de? Hóraf fai né gom fai? Tóile bái ó, zeilla moloi sábor gorure nisile ham no, Arkanor dui thenga dolare nisile óibo né? Náki ailla suar gujjali firai diya foribo? Allah formar de, وقاتلوهم. Allah formar de, ailla suar gujjali firai do. قاتلوا ka mana, ကျွန်တော်တို့ Rohingya စကားမှာ ပြောမယ်ဆိုရင် ailla suar gujjali firai do. Ki firai do? Amar to kaze. Ailla suar? Are. Are. Ho thenga goru? Sair thenga? Ho thenga goru? Arkanor zominot asé de ho thenga goru? Dui thenga gorure ki firai diya foribo? Ailla suar gujjali foribo. Dui thenga dolare ki loi baijja diya foribo? Há? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 13 bosór Mokkar zominor maze dui thenga dolalla disa gorí zetó mori sera lagai no farer. Beci beci buzai sai baade zetó no buzer. Allah formar de, ó nobi, dui thenga dola bai dibálla, dola baijjani haçibálla, ciyat uçó goi, ortát hijrot gorí Modina zogói. Thík né bethík? Thík. Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Modina giyé de, ki haçibálla? Mató na ze. Ki haçibálla giyé de? Ki haçibálla giyé de? Gúm zaibálla? Biya goríbálla? Sokka kélaibálla? Free Fire kélaibálla? 1xBet or maze tiya maribálla? Ibá 1xBet sinó né? 1xBet hoó de ibá, in oná no siniba, haram óiya. Tó oneká sinó hoódde né, añí eçé lekí loiyí, haram óiya. Iná beci duk gorí loiyí de. 1xBet hoó de ibá zuwa né náki bebsa? Bor zuwa né cóñço zuwa? Bor zuwa né cóñço zuwa? Siná zuk né bor zuk? Siná zuk sinó né? Siná zuk tó lengurú tuli maille zagói ya. No zagói? Bor zuk ká? Keén gora foré? Lati mara foré. Fú, engori suar mara foré. Bor zukore ki mara foré? Ei 1xBet hoó de ibá bor zuk né cóñço zuk? Bor zuk. Í sarai farir né? No farir. Edún waz fúni baade aijjó 1xBet ot tiya mara no bela de. 1xBet ot tiya mari faiyó de honikka asé né? Nai. Táile honikka tulo añí 500 diyo. Faiyó de asé né? Eilla bebsa asé niki? Uda ite bon, añí no bon. Haram óiya. Eilla hotá asé niki? Bol kéla hoó de ibá, sinó de né, bebsa hoó de ibá. Añí mula bicir de, añáttu 2 tiya laf óiye. No buzó falla de, ze kinné ítattú tiya laf óiye. En no né? Thík, añí 1xBet ot tiya mari de re, hom se hom añáttu maze maze óile hát gana bana foribo né? Ya faida asé né? Balu ali maze né bái? Balu ali maze né? No mato. No mato ká de? Faiyé né? Ki? Maijjé maijjé bou ar dórai félai. Ki ar dórai félai de? Bou ar dórai félai, dite faiyé bera. Uán esbedor thiañ mariyóre laf óiye né hóti óiye? Hóti óiye. Añára de yián tu, añára mozar tore de uggwá ulam maijjé fua asé. Ítara añí te hoiddé uçá fánar sa dahá no zar hoirá. Hóde te uán esbedor thiañ mari dibe, bekkún arai félai né? Ere duainna ókkole thiañ no fattó, honó duainna nái. Kilifan biyari fadde ar 800. Ene ruru fan biyari fadde ar 950. Suwari biyari fadde 1350. Gussa biyari fadde 3500. Mazala fadde aró 4000. Ene bekkúne thiañ farar, ita tu ma bar kule neilile mottor de maincé ki buzibo? No mato. Te ei zabi te biyaram no óile, biyaram ói banguri gorot nedi roiye de. Iba moroza no, tamaroza. Biyaram óiye naki biyaram ma kuala de. Etolla uán esbedor nam añí ekkán di fúniba né? No mato. Fúniba né, añí ekkán di di, há? Iba uán esbed no, uán esnet. Uán es? Itare uán esbede ki gori félaiye? Nere félaiye, ar nela neli nai. Ó, de, fuan amar nai, ane goi na, te beri lamba hotá no. Allah billah, ya, kissú nai de, zona, guta habi de. Ati din de ha goi. Ati to abdon nolar goi, hombol daba félaiye. Iba uán esbed ne naki uán esnet? Allah, bozu gore ki mara fore? Sep diyore ki mara fore? Duar mara fore. Iya yo uán esbed kela dite are. Gura boinde zai zai, uzure hoiye de wazot, en hoiba ya kela diyo dai zai, iba uán esbed no bole, uán esnet bole, net, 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 en hoile, uti sorme dai boi. Uti suar maijje man. Bhai o dosto ar buzurgo, Muhammad Mustafa, Allahu Akbar, inna lillah, inna lillah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam Modina giyé de uán esbedor thiañ mari bolla né? Feri bhaiyar kela bolla né? Ze? Kutuwala amar bazar zai. Fuañitta loti uçí. Fozor azan agottú uçí, bura buri agottú na. Abul buri adiya galot golai di. Ella ella beci de bosta duna bot tole loi. Beci de bana ke unse bolle, zona utte zon dure de kutuwala amar bazar zar goi di. Yalla, olomoti de zolfaiyer de, ar alulla dungure de. Kintu ami ere foitta boloke boloke añçur hor félai di, sulasi mujuror da da gori gesi. Abazi, añçur hor félai diyóre, e torhari besi besi táibolla Rosul Modina giyé de na? Há? Kiyólla giyé de? Ki haçibálla? Ki haçibálla? Allah. Ah, nobi. Ah, nobi. Hor haçibálla giyé de nobi. Nobi de duniyaittú fúrai giyé goi. Ummotor baba hone baber. Nirole bare gum gila Modina zai, hone baber ummotolla. Ah! Nobi de duniyaittú fúrai giyé goi, ummotor baba hone babibo, hone babiba. Ummotolla baf óiya nai. Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ane ze zeilla for muri baade, for muri mari baade yó no báñge de dolare, no buzó, baijja dibolla, baijjani haçibálla hoçé uça foré? Mató na ze, Abu Jehilla, Utuba, Caiba, Ubay ibne Kholaf, bodda bodda dol ore nobiye 13 bosór buzai zai baade yó, zettót maze morir sera lagaito no der, kolimar sera lagaito no der, nobi formadde, ó nobi, Allah formadde, dui thinga dolare bañdibálla, baijjani haçibálla, ciyat uçó goi. Hoçé zo goi? Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Modina zai. Onora añí hoddin hotá mone raikko de, Modina zai. Ciyat uçiyóre baijjani haçite esa lage né? Hé? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Modina zai. Baijjani toiyar óite 1 bosór laiggé. Ho bosór? 1 bosór baade zettót maze ki toiyar ói giyé goi? Mató na ze? Mohór toiyar ói giyé goi. Maijján izattú toiyar ói giyé goi, Allah ayat nazil gorér, وقاتلوهم. Allah formadde, ó nobi, maijján toiyar ói giyé goi, ebela górot boi no táikko, قاتلوهم, jihad goró goi, ortát dui thinga dola uiththé dunore báñgi do goi, thík na? Matá na de? Nobi zettót maze hotá no buzó falla de. Dola beci óile maijján hou óile no fare. Matá na de? Dola zettót beci óibo goi, maijján hou óile kafi. Hou óile kafi. Thík né bethík? Bodoror zuddór maze musolman hozon? Matá na? 313 zon. Beiman ól ka? Thatthaunni bála, 1000 foijjonto. Korib korib 1000 foijjonto beiman ól 313 zon loi faijje né? Faijje né hoó? Hoó. Dola ka? Beci. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء. Kurane Pakor maze Allah Bodoror zuddór toré bicára gorí ayat ibá nazil gorí hoódde, Allah formadde, dola beci buli no dhoraiyó. Dola beci buli no dhoraiyó, baijjani uggwá loi házaro dola no faribó. Faribó? Faribó né? Faijje né? Faijje né? Bodoror zuddó zetté cúru óiye. No buzó falla bái. Bodoror zuddó zetté ki óiye? Ki óiye bái? Añárattú deri óiye falla. Dua gorí dibe né, buzó falla. Bái o dustó, Bodoror zuddó zetté ki óiye? Cúru óiye, dola baijje diye ki óiye? Mató na bái. Dola baijje diye ki óiye? Cúru óiye, cúru óiye. Marer ekku tuloti. Maribar cót. Allahu Akbar. Islam ke nojuwano, Arkan ke hiro, ó Arkanor hiro ókkol, ó Arkanor nuwa nuwa uçódde, sara sara foriya fuain ól, student ól, kolejen ól, háfez fuain ól, foriya fuain ól, juwan ól, fúno. Yián hoi añí fura diyum, lamba no hoi. Bodoror zuddó de soler. Ettunor maze Muaz de Muawwes. Muaz de Muawwes. Gura gura duwa fua. Uggwá bodda sahaba asé, ibar nam Abdur Rahman ibne Auf radiyallahu taala anhu. Iba Bodoror zuddót giya. Abdur Rahman ibne Auf radiyallahu taala anhu re gura gura fua dunuwa zai hoódde, "Ya ammi, ata'rifu Aba Jahilin?" Rawahul Bukhari. Ó sasa, Abu Jahilore one sino na? Abdur Rahman ibne Auf hoódde, "Tuáñra gura fuain hodún loi Abu Jahil loi ki taalluk? Ha? Tuáñra gura fuain loi ki taalluk? Tuáñra gura fuain de Abu Jahil loi ki taalluk?" Abu Jahil dola cóñço wane dhoóñr gua? One no mato ga? One cóñço wane? Moina wane balla wa? Ze? Iba dhoron e norom. Allahu Akbar. Moina dola. Dui thinga dola uiththódde tui, sóttu mucca abur kua. Musolmanor takot no de hostor dahái maijja. Kua dunuware Abdur Rahman ibne Auf hoódde, "Tuáñra gura fuain loi Abu Jahil loi ki taalluk?" E hoi mottor fua dunuwa de, "Ó sasa, one hoi no faro niki, Abu Jahil añárar nobire gail dibo de." Kade gail de? Nobire gail de, nobire dei no fare bole. Sahaba keram ólor gura gura fuain de tui foijjonto nobilla ador ne naki? Há? Ye he muhabbot. Aijja Arkanor sofukar, ulama ummoti ka ambiya bani Israil. Ahéri zamanar mor ummotolle more loi no faile, mor ulamaye keram ólore loi faile, nobir dóil dam diyo, subhanallah. Aijja ahéri zamanar ummotolle nobir kuza ulama Ulamaye keram ólore zokte dam dibo. Ulamaye keram ólor ador de yá nai. Asé? Hotá beci lamba ói zargói. Allah añárar ulamaye keram ólore kodor goríballa toufik ata formok. Amin. Bái o dustó, Abdur Rahman ibne Auf radiyallahu taala anhur muúntu kunkunar, kunkunar mani buzó né? Ki gorér? Fusali gorér deri, ki gorér de bái? Fusali gorí hoóre no buzó falla. Ki gorér? Fusali gorér. Añárar fuainde fusali goré de, maa baforé kiyólla? Ze? Ene bolo goma diyo. Badam baja, cabaile, cabaile maja. Hé, hoinna aile, fuainara gune kunkunar de. Allah billah, enke maya, ekkán 10 tikka diti, badam baja aibolla, dalmuri aibolla. Dalmuri aibolla kunkunar de. Sáhaba keram ólor gura gura fuainde kunkunaiye de, foran dibolla. Ki dibolla? Fua dunuwa kunkunar. Ettunor maze bái o dustó, Abu Jehil bóle gurar uore suwar ói Mokkattú aiccé de manúic ólore koman der. Koman mani buzó né? Abe, abe, ki der deri? Bol der. Hé, Mokkattú aiccé de manúic, tuáñra 1000, Modinattú aiccé de musolman muthé 313 zon, ítara háli no fari, tuáñra ítara zodi no dehón na. Abu Jehil hoódde, etolla Allah hoódde, edin loti cúru gorí, ei, musolman ókkol, kiyamot aiyé foijjonto tamam musolman ókkole Baitullar hój goríbar somot maze ehéram bindiyóre tuáñra hój goríba de, umra goríba de, denda hór duwá uddare aiba. Musolmanor duwá cóñçone dhoóñr dahái fella. Ibá taré maijjam de añí hoi fella. No buzó falla de. No buzó falla de. Hój goríbar somot, umra goríbar somot, denda hór duwá kira foribo? Kira foribo? Haré dahái fella. Eddur Islam dormo norom no. At-takabburu ma'al mutakabbirina ibadatun. Lamba somot ar beci deri zargói, añí ar yián baicca gorí hoi, añáttu ayat ar uggwá buzí dibar mane ekka gorí bauri. Bái o dustó ar buzurgó, Abu Jehil ki der? Amatowa. Hare? Mokkattú aiccé de ki der? Añárar Bormar boicómmo zimmi online tará yó bol de to. Rediyor maze gan ga de no fúno Bormar. Iye bo mase se doleng ring mala. Tará gan ga de. Iye bo mase military hodún no more, se dole moille yó ngring mala, ngring sura bamalu, Rohingya daga ma piyong me sui ngring hode jahannamore. Military moille yó jahannamot no za. Borma military moille bóle jahannamot no zaibo. Zaibo naki ar tui buddí niye? Zaibo naki ar tui buddí niye na, falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yar tui kudiye jahannamot zaibo, Allah bóle jahannamot no zar de. Tóu bol de deri. Abu Jehil yó Mokkattú aiccé de unore bol der, no dhoraiyó, mari udare nizogói. En hoi koman der, ape gorer. Ettór maze Abdur Rahman ibne Auf radiyallahu taala anhu Abu Jehil ore gurar uore deki fua dunuware hoódde, "Ó fuain, tuáñrattú hoódde manúic ibá gura loi zargói de ibá, wa." Ki loi zargói de ibá? En hoibar fúañti fúañti fua dunuwa bóle, "Mithlu sakarain", rawahul Bukhari. Sakar hoódde Arabir maze hoilla cérare. Ki cérare? Hoilla fua dunuwa, hoilla céra zaban giyé goi. Ki zaban? Hoilla céra sino na? No sino? Tui sino na? No de. Tere ki wal sitam? Sarak dekón na? Dolon dekón na? Ki dekón na? Sai dekón na? Du? Folo dekón na, folo? Beci asé Arkanot. Ó bái. Añára sarak lobor na buzi de. Hoilla fua dunuwa ki zaban giyói? Há? Hoilla céra mini tonton zaban za naki plane zaban za de? Há? Fua dunuwa plane zaban zai. Abu Jehil ore yían zaiba de saádde Abu Jehil uore fua dunuwa gura de Abu Jehil ore lon no far. Ettór mazé fua dunúa buddíali gorí ki goijjé age? Abu Jehilor gúra theng sai mari diye, ki sai mari diye? Theng sai. Gúra añçá zura di no buijjó, gúra theng mari hári di bóle era. Hé, Abu gúra zettót mazé añçá zura di foijjé, gúrar uore asé de Abu Jehilor nasa kungori foijjé. Nasa kungori buzó né? Fa kungori. Ulta nat di diba. Fa kungori nam lebu no. Ki hoitam badi tuáñra loi? 8 bosór mazé edún bor mata bor gele óde. Iya óde, ede óde, estara bodoli giyé de. E bera no bóle, bendi óde bóle. Iya rohun no, rucon óde. Bái. Edin añár góror mazé mammare añáttu gura fua gua dite. Mammai sódu uthá tuáñr ni ma, iyá tole falla uthá sa sa, añár gura fua ite hoódde, "E mamma bura, ar hodin tole tole hobi, nise hoóde na." Ebade duniyai saste ói giyé de bóle. Na buzó falla bái o dusto. Ki hoitó sailam de, no foraiyó, ín hazar laibo. Fua dunúa Abu Jehilor nat di forar fuañti fuañti. Ekzone, dunú zone bóle Abu Jehilore, ke sóse, ín hono kazi zota zota na, añárar báca loi buzai de, onora buzi fella. Huzure dui ze honnat giyé de, gura, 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 fuain uduna bombi findi dadir urun du ator loi unore, hoódde, "Baki de aiyo." Hoódde, "Huzur, añáttu aijja dulabái beraite aiccé né, dulabái beraite aiccé né, ro, mammaye kura gogo diye." Kura bandi kura zoraiye hoó naki gogo diye hoó? Gogo diye hoó. E gura fua dunúa yo Abu Jehilore gogo di. Ekzonor agottú ekzon duñri ai Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, onor ducmon Allar ducmon, Kuranor ducmon, jonnot jahannamore bicar no goróiya, dui thenga dola Abu Jehilore duniyaittú añára gogo di felai, subhanallah." Ki di felaiye? Mato na de, ki di felaiye? Dui thenga dola hone báñgi diye? Hé? Ye Islam ki gura fuain, ye he Islam ki zobuk. La takhafu antumul a'launa, hoto boro mana. हाथ में शमशीर है और साथ में कुरान है। Sinar maze Kuran loi, átor maze AK-47 loi, eda hottú no foijja fiskol, eda hottú 12 foijja fiskol loi, sinar maze Kuran loi, zettór maze moidanot neiliyum, dui thenga dola ól bekkún gat golibo goi. Thík né bethík? Allahu Akbar! Sabilullah, sabilullah! Al jihad! Tariquna, tariquna! Al jihad! Al jihad, al jihad! Sabilullah! Nare takbir! Allahu Akbar! Ayo, dustó buzurgo, dui thenga dola báñgi diya foribo né no foribo? Foribo. Hoda baze gele Allah de mori zaiyum buzi. Ere gele ki zaiyum boi? Mata na de. Ar azize muhtaram, onorar priyo deci, onorar beci adoijja fua, onorar deci priyo bokta, onorar adoror bokta. Bái, bái hoiye, jihadot gele more de no, górot táile base de no, thík né? Mata na de. Eto Facebook, WhatsApp, YouTube, Google, Opera Mini, Messenger, TikTok sódde re. Jihadot gele more de faiyo na? Mata na de. Górot táile base buli faiyo na? Hoilla asé de. Ibá huzure ceer uggwá foijjé de, دوشیزه می‌رفت کشش زور زار، یکی آب دانا دیگر خاک گور. Zar mot zeçé asé re zagói foribó, zar rizik zeçé asé re zagói foribó. Añárar ustad Maulana Shakir sáb rahmatullahi alaih, onora sino né, onora bura buri óile sinibo, Tambazar icca beci zaito. No sinile hoicca fuaindore añí forisoy di. Ere uggwá ya Shair Arkan Maulana Nur Hosen sáb nai? Sáb Kawal Nur Hosen no sino? E Kawal Nur Hosenor baf. Iba zodi bátor ottót hono farat giyé de óile bátor ottót, bátor ottót ze farat giyé, farat zaiyóre foóila cúrur manúic zibá lottó, ibare golat dóri hoitó de manúic beci minna saro. Golat dóri hoitó de, "Bái, añí zettót bátor ottót iyót aiccí, añár rizik Eçé de óibo, añár rizikká honnúa de dahái do na bái. Te bóle, zibar zodi be ki óibo? Hé? Añár zaiyó na zen. Bái, ami ustar buzurgo. Ar to hotá hoití no zar, buzó na, to deri óile bála no ali. Bái, ami ustar buzurgo. Zar rizik zeçé, zaga foribo, zar mout zeçé. لکھ تو قیلوں کے اندر چھپ مگر، موت سے ہرگز نہیں کوئی مفر۔ Lakha lakhi kuthi kuthi bildingor bútore lukai táileyo moutottú aroni nai, moutottú doni nai. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Asé na, Kuran Corifor 28 ayat asé. Bái o dustó, tolla jihadot gile more de no. Jihadot za hoó de foroz ne, wajib ne, mustahab ne, sunnot? Allah hoó de, كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Jihadot za tuáñralla foroz gorí diya giyé, dui thénga dola báñgi diya, sesur adde dukkér basi felon nan, no buzó bálla ze, moloi sábor gorure cimari tulon nan. Namate wa, ailla suwa ki firai maron nan, ujjali firai maron nan, tuáñralla foroz gorí diya giyé. Ki gorí diya giyé? Kintu وهو كره لكم, tuáñrattú gom no lage. Allah formadde, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Ze jihadot zaito hoile, dola báñgi dito zaito hoile, tuáñrattú gom no lage. E jihadot za maze tuáñralla bálai asé. Subhanallah. Jihadot za maze ki asé ze? Bálai asé bóle sairgán. Ar tocrí gorí no dóijjum, baiththá gorí namman dóri diyum aijja. Allah toufik dile ar din goijjum tocrí, aijja baiththá gorí hoóidde. Jihadot gele laf hoón? Mató na ze. Ek nomboror maze bóle az-zufuru. Zufuru ni bari bilofzo. Farsir maze hoile kamiyab. Kamiyab mani añára Rohingya ma fiyome sui. Kam mani moksod, yab mani fon. Moksod hásil on. Jihadot gele bóle moksod hásil óibo, kamiyab óibo. Yar kanor maze añára fel ne kamiyab? Baiththá gorí hoijjó na zai. Fel ne kamiyab? Mosjid bani farir ne? Fel ne kamiyab? Madrasa bani farir ne? Fel ne kamiyab? Yar agottú adá gonta hoi di neri. Añí dari rakí farir ne? Fel ne kamiyab? Añí zerbar forda gorí farir ne? Fel ne kamiyab? Eilla felottú kamiyab óito mone hoile ki gorá foribo? Ki gorá foribo? Thénga dola báñgi diya foribo. Thénga dola báñgi dile kamiyab ne fel? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkar maze kamiyab accíl ne fel accíl? Mokkar maze kamiyab accíl ne fel accíl? Fel accíl. Zettót maze Modina zai, siyar uore uçí dola baijjani haçi, zettót maze baijja diya cúru goijjé, kamiyab ne fel? Baiththá gorí hoijjó na, kamiyab ne fel? Eilla añárattú no ki óito mone hoile? Kamiyab óito mone hoile ki baijja diya foribo? Iye he az-zufuru, baiththá gorí hoijjó. Tocrí goille bout somot dorkar. Dui nombore fol ganima. Jihadot gele laf faiba de, male gonimot faiba. Male gonimot gorí buzó na? Añára Arkan maze jihad goitto gele ítara beimanor bekkún dáile goi, ítara so-sompotti, don doulot bekkún añára faiyum na? Faiyum. Mató na ze, ítara bou boin ki? Zer boin ki? Mató na ze, zer boin faiyum na? Fai gei ton neka goi no óile, ken neka goi no óile? Hono oi biya ta maiyafuwa zodi ódde óile, estebra'i rehem hoó. Estebra'i rehem mani ibar bútore ki asé nai saibálla ek mac ani uggwá sóon sóon ame hoó. No buzó bálla? Hamac ani ki kensar gorá foribo? Ek mac ibare estebra'i rehem hoó. Ek mac baade ek kutulu zidda no di fariba. Amar mani buzó na, no? Añí fanna bare beci din gori barai di. Oti ka log bi mana, rudna, uron. Dán waddon. No buzó? Gurure dán waddon de ekka ekka gurine beci gure. Mató na ze. Ek no buzó, sagiritton beci asé, la hawla wala quwwata. Añára to fasa gora nai. Bái o dustó, male gonimot faiba, ítara zer fuain loi biya gorí fariba, ítara zer fuain loi ayaci gorí fariba, laf ne hóti? Laf. Tin nombor de wa cahada, cóhid ói fariba. Cóhid óile yó laf ne hóti? Laf. Huzure cóhidor fozilot beci boyan goijjé, tolla añí no hoóir. Baiccá bóle dur buzaiya, añí onorare hoóir. Eddúre baiccá añítta hoóir dile onorare no fariba de? Thík asé, ehón intiya KMAW de, KMC or maze uggwá Tafzar bridge asé na? Asé. Ehón añára farai diba fari nai? Añí uggwá muhabbot gorí de maiyafua asé, íba KMC or. Íba hoilde añár LOV. LOV hoile no buzó niki? Íba hon kule? KMC or kule. Añí hoilam de ka? E kule. Íba o kule. Íba o kultú e kule no aiye, añí e kule no zai. Lotta inna dena dena. Namate. Kol mari mari kudda hai, wallah billah, 534093. আপনি কেমন আছো? আল্লাহ, আমি ভালা আছি। বেশি কিছু গরম হয়। এত খোলাইও না। হ্যাঁ, বুঝলে? তুমি হয়তো আঁতু ডর লাগে। এই জগৎ আঁতু করে যেতে ডর লাগে। কারণ ওই তোমরা রাজি মনে আছে, আল্লাহ। কি আছে নি ইয়া? চাইর group পাইবে নাকি দুশমন? দুশমন। আলহামদুলিল্লাহ, ehón bekkún bái-bái. Bekkún bái-bái, incállah. Añárar báiyain bekkún ki ze? Bái-bái. No buzí goijjílam deri. Ehón bekkún gom ói giyé, alhamdulillah. Uijje duare gúm zaiba de, incállah. Fariba né ze? Dora no foribo, incállah. Honikkáre dora no foribo. Báiyain bekkún ettefak. Ettefak óiye diba maze ta kiyamot táibo Allah, Allah añárar báiyaindóre toufik ata forma. Amin. Bái o dustó ar buzurgó, íba kunu no añí? Lal na ba. Maze kiyé laf faito no de? Birice laf faito no de. No buzó? Allar buzurg ókkole formadde, موت جسد مسلم سوی یار، مت قبل آن تا موت هوشیار. Birice zeilla premikare laf faito no de, Allar bandar macuke hakiki, la ilaha illallah. Allah óilde ki añárar premika, LOV óilde añárar asól honnúa? Allah. Allare laf faite, biric olla laf no diba. Biric honnán hoóbar ne mout. Biric óilde ki? Mout. Cóhid ói moijjó mottor. Biric cók goilla de, biric félai gila de, biric félaile ze premikare laf fa, cóhid ói moribar fúañti fúañti Allah tuáñre barái loibo, alhamdulillah. Cóhid óile laf ne gunári? Allah añárare cóhid ói moribálla toufik ata forma. Hoán faida failam? Arkán ki al ajru, suab faiba. Suabor hotá huzure beci óiye no hoiyum, deri zargói. Allah formadde bela, yó añí baiththá baiththá gorí goni di onorare. Jihadot gele laf hoán? Sairgán. Sairgán. No gele laf hoán? وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Allah formadde jihador maze no gele hóti asé de tinnán. Hóti asé de hoán ze? Tinnán. Hoán ze? Tinnán. Hoán? Tinnán. Jihadot no gele hóti hoán? Tinnán. Hóti mani buzó na? Ki? Gunári. Gunári hoán? Tinnán. Añí ekta gorí goni diyum de. Hóti hoán? Tinnán. Tinnán. Ek nomboror maze bole az-zullu kama rawahu fi tafsiri Jalalain. Bái o dustó buzurgó, jihadot no gele ek nomboror hóti óilde beizzoti. Ki de? Beizzoti. Beizzoti. Jihad torok goriba, duniyar zede zaiba zai, izzot ne beizzot? Beizzot. Moto mato na? Aziya Arkanor, ke sobaiya? Arkanor musolman bil uçí de Fiji uçí bil gole de Brazil foijjonto. En ekkán dec nai zede Rohingya nai, thík na? Thík. Rohingya sára dec nai, Rohingyattú dec nai. No niki? Rohingya sára kiyó nai? Rohingyattú? Izzot ne beizzot? Há? Borma decót gele mottor မင်းလို့ khlari. Bangla gane kuin biro lara Bengali lumiu. Bangladecóttu sur gorí goillé de Bali koum. Izzot kon, izzoti lofzo ne beizzoti lofzo? Saudi Arab gele mottor de hate ekama. America gele mottor de what is your name? Há? Izzot ne beizzot? Há?